Biakä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ ruac mi dee kɔn kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱o̱r jɛn wä ji̱n deri jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn tin kuec kɛ Nuer Online TV channel. Ɛ nyɔk ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th mɛ go̱o̱r ɛ liɛŋ mi gɔaa. Ɛ go̱o̱r jɛn wä di yɛn ɛ jak kä ni ti kɔn tin la jiec ɛ bo̱r. Kiɛn ram mi te rɛy wec kä Nasir, kiɛ te wi̱i̱ Nuɛr kɔn kɔ̱kiɛn. Ruac banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac mi ca lat kɛ tarik ni tin kɔn di la̱t kɛ rɔ̱diɛn. A walɛ cäŋ kä 8 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ban mɛn daan lɛ rɔɔdɛn tämɛ kɛ jɛn thok thiaŋ amɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl, a duɔ̱ɔ̱p mi go̱r ɔ dee jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛn daan a dee kɔn ruac mɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Nhɔakä jɛn wä bi share kä nɛy ti kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram mi ji̱ dit, ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany, banɛ cu rɛy lɛr kä mi daan dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ruac dan ca lat kiɛ mi daan go̱r kɛn wä dee la̱r yɛ. Mɛ nhiam go̱r jɛ bi wi̱dun bɛ te cuŋä. Bi raan bɛ ji̱ dhɛ pal piny agua nɔ, kä mi ti kɛ phone mi deri yuat kɛ jɛ rɛy nɛn diaal kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ deri jath deri yuat kɛ jɛ. Lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn tin gaat Nuäär kɔn tin gaŋ wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ kiɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin ti rik ti kɛ thi̱n wi̱i̱ Nuäärɛ. Lat kɛ jɛ ɛn ɣöö dee raan dee wi̱i̱dɛ dee ti cuŋkä. Dee nath ti jɔw wi̱i̱ni, kɛ kuackɛ tin kɔn tin bi. Mɛn ca wä lat gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö dee ni raan kä nɛy diaal kɔn in la Nuäärɛ dee kɛn jɔk kɛ wec, dee kɛn wec dee kɛn ɛ guic. Ruac ɛmɛ bɛ wä kä jiec in bo̱r rɛy wec kä Nasir. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö ci ji̱ di̱t kä ci mɛ pay tuɔɔk. Ŋäc yɛ riɛk ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, so ca dee la̱r jɛ yɛ ɛn ɣöö ŋu mi dee yɛn rɔ̱dun gaŋ jɛ kiɛ ŋu mi dee yɛn ɛ la̱t mi tëëkɛ riɛk mi bee. Ŋäc yɛn ta̱a̱ da̱a̱n dee yɛn nyinkun dee yɛn la̱t kɛ jɛ. Ɣöö wi̱cdun derɛ ti cuŋä, kɛ ruacdan ca lat mɛn go̱o̱rä ni ɣöö kualɛ la̱t yɛ. A ji̱n ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dee wi̱cdun derɛ ti cuŋkä. Mi ɛ kac kiɛ mi ɛ thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ ɛ ɣöö dee yɛn ɛ ŋa̱c dee yɛn te ŋäc mi ro̱ŋ. Ca lat ɣöö tëëkɛ riath ti jäl ɛn tämɛ, ti jiɛn kɛ jɛn wäär ɛmɛ. Kiɛ ti ji̱ jiɛn bä, jiɛn kɛ rɛy wec kä Paloc. Alo jiɛn kɛn kuackɛ kui̱cdan wä kɛ thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ kɛ jɛn thok thiaŋ mɛn. Wa kɛn ca kɛ cɔ̱n kiɛ ca kɛ thiäŋ kɛ dic. Ci wi̱cdiɛn cuɔ̱ŋ gua̱thdan cuŋ kɛn thi̱n ɛ kua̱r ɛ kui̱c. Ɛn mɛ ci jɛn thurdiɛn duno, ɛ symbol jɛn ɛ thur ni mɛ kulɛ la wä bi raan bi te ŋäc kä mɛn daan lɛ rɔɔdɛ mɛn bee kiɛ mɛn wä rɛy Nuäärɛ. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö dee wi̱cdan dee ti cuŋkä, ɛ wäni kä run, ɛn ɛ wäni kä run kɛ run waŋ kiɛ tin kɔn la̱t kɛ run kui̱c kɔn cäŋ kiɛ tam dɔ̱ŋ dee nɛy ti ji̱ tɛ̈r Nuäärɛ tin kɔn in go̱rɛ dee Nuäärɛ dee kä thuk. Cäŋ dan dee kɛn na ma̱a̱kä jɛ. Mɛ nhiam lat kɛn ɛn ɣöö ɛn Nasir ba jɛ yi̱k moc kɛ dec. Nasir kɛn Ulaŋ ba dec ba yi̱k naŋ thi̱n. Dec ɛmɔ bɛ wä rɛy wec kɛ mal, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan lat kɛn ɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ mal mi te thi̱n. Cieŋ tëëkɛ dec mi naŋ rɛy wec kä Nasir thilɛ mal. Mɛn bia ŋäc ɛ nyɔk. Di̱t Nuäär diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn tin guic kɛn ɣöö i̱ tekɛ mat kɛ jiec in bo̱r tin kä rɛy wec kä Juba ca kɛ käp. Kiɛ nɛy ti kɔn tekɛ lua̱ŋ ce̱tkɛ gua̱a̱r kiɛ nɛy kɔn in guic kɛn ɣöö kɛ ji̱ siasin. Tin dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuäärɛ dee kɛ wi̱i̱ kɛ kui̱diɛn kiɛ dee Nuäärɛ dee kɛn bɛc dee jiäk mi dɔ̱ŋ tëë mi tuɔɔkä kɛ ca kɛ käp. Tha̱a̱ŋ nath kɔn mɛt kɛ Kiir Mayardit kɛn kɔn ka̱n käp, te kɛ tekɛ kɛɛl. Duundɛ ɣöö ɛ jɛn ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk kɛn ti kɔ̱kiɛn ti ŋuɔ̱t bä dee ni tuɔɔk bä. Kɛn tin kɔn tin mɛt kɛ jɛ kɛɛl. La gua̱n tɛɛr mi la lätdɛ. Ji̱ ram ran yɛn kɛɛl. Mi tɛɛrɛ kɛ dämuɔɔr kiɛ kɛ ram dɔ̱diɛn mɔ cɛ mi la lätdɛ kä duɔ̱ɔ̱r. Nɔ, la jaak go̱r nɔ bɛ ram mi bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ bi jek jɔk. Kɛ cɛ ji̱ a päl ruëc bä lo̱ cäŋ cɛ i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö lät dämuɔɔr a jiäk bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram mëë run. Dee rɔɔd ni rietdä. So bɛ ji̱ nyɔk mi luc ji̱ thok mac wä kɛ kɔr mi cɛ ku thuɔ̱k kɛ ku diɛl kɛnɛ gaat muɔɔri kiɛ kɛnɛ dhɔrun. Bi ŋa̱c ɛ ɣöö run, bɛ nyɔk mi cup, bɛ cup ni kä ji̱ nyɔk ni puɔ̱ny ji̱ ramdan kul guic ɛn ɣöö i̱ thil ji̱ riɛk ɛ jɛ ram. Jɛn mi la kula go̱r kɛ ni ɣöö dee naath dee kɛ ja̱l kɛɛl, dee Nuäär dee kɛ ja̱l kɛɛl. Do̱r la jäl kɛɛl ci mi ŋäc kɔn. So ruac ɛmɛ wek ni diaal kɔn tin la li̱eŋ ko, nyuak jɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Mi raan kɛ phone bä, kä ti kɛ green ti te rɛydɛ. Go̱r ni bi yɔt bä. kɛ ɣöö bia naath bia kä wun. Of course wi̱cdɛ in tëë cuŋ kɛ ɣöö ŋäc kɛn mëë pay rɔɔd la̱t kɛ kɛn kɔn in da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti ci mi dɔ̱ŋ dee cu pa̱r wi̱c ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ mi ŋa̱c kɛn ɣöö tuɔɔkä kiɛ mi ŋa̱c kɛn ɣöö bɛ yi̱k tekɛ ti kɔ̱kiɛn bi rɔ̱diɛn la̱t kɛ kɔrɛ. Ŋot ɛ bä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö jiec in bo̱r mɛn go̱o̱rɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ duundɛ ɣöö kumɛ SSPDF mɔ. A cɛ diɛɛr kɛ tëkdan in tëkɛ Nuäri kɛnɛ Nuäri kɔ̱kiɛn kɔn tin kui̱dɛ. A di nɛn wän kä social media tin kɔn lat kɛn kɛ ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci Nuäri ci rɔɔdɛ dee gaŋ. Ci kɛ nuëëdan ci rɔɔdɛ la̱t kɛ 2013 ci kɛn ɛ pa̱r wi̱c. Ɛ nyɔk warning dɔ̱diɛn nan ca nyɔk ɛ thom ni ɛ ta̱a̱ jäli mi jäl na kath kath bä wec ɛmɛ bä wec ɛmɛ special ram tekä Juba ɛ jiɛn ɛ wëë kä Uganda wëë Bor wala wëë ni. Go̱r jɛ jälkun tɔ̱ di in ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bä. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö report in pay ben rɛy wecin wi̱nɛ mi kɛ ta̱a̱dan ɛn ti nakä jɛ. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë ni te ka̱p kɛ dee duɔ̱ɔ̱pni kä thiec ji̱ kɛ your identity kiɛ your ID card ɛn ɣöö ji̱n raan dhuaardiɛn. Dap ji̱ wi̱ny ŋu kiɛ kä ti kä county ɛn diɛn kiɛ ti kä state ɛn diɛn. Kɛn tɔk diaal kɛ la̱t kɛ tämɛ jɛ ni ri kɔn tin la SSPDF tin ni kɔn tin cieŋ kɛɛl kiɛ tin maar kɛ Kiir Mayardit. So nɔmɔ go̱r ɛ guic bänɛ ram mi raan dee yi̱k guic. Nɛmɛ ci lo̱k duk ni kɔ̱kiɛn, but ɣöö nhɔk ɣöö dee ni kɔ̱kiɛn dee kɛ tek. So ɛn raan la jɛn ɛ jɔw kä ni ti kɔ̱kiɛn kɔn tin ca ruɔ ca jɛ jek. So bia ruac mɛ bia jɛ nyuak kɛ rudun kɛɛl ɛnɔnɔ. Mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi tuɔɔk banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ la thuɔ̱k ŋuani tuɔɔk kɛn ti pay ri tuɔɔk tini cikɛ ti ba pal wee kɛ ti ba bi rɔ̱diɛn la̱a̱t wee wä nhiam nɔnɔ. Ɛn mi na kulɛ buɔ̱m kɛ ɣöö jiec in buɔ̱r cɛ buɔ̱m kɛ kui̱c ɛmɔ, bi kɛn rɔ̱diɛn gaŋ kä gööc ɛn ɣöö dee kɛn te jɔw wec dee kɛn wec dee kɛn ɛ guic kui̱c kɛn mi naan dɔ̱ŋ dee ben. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö Nasir thil ni dee ben kɛ rɛydɛ, but dee ben kɛ gek kɛ guäth kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ dee na ma̱a̱ kä jɛ. Ɛmdiɛn ci ɣöö go̱rkɛn ɣöö bikɛ tekɛ base rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ɛmdiɛn ɣöö kɛn bi kɛn Nasir bi kɛn ɛ yi̱k, bi kɛn ɛ yi̱k kɛɛp. Kɛn ɣöö bi kɛn ɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, bi kɛn kɛ joc kööp na kä kɛɛmni. Ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö 90% kä Nuääri ɛ tëë kä kɛɛmni tämɛ kɛ yɛn gua̱a̱th mɛni. Kɛ ŋu no̱o̱ŋ nɔmɔ thil mat kɛ kɛn thil li̱eŋ ko ci kua̱r kɔn la kua̱r Nuääri ci kɛn go̱r mɛt kɛn kɛ Nuääri. A jɛn mi yɛn a nɛn ɛ tämɛ ni ŋuan cuc kɛ rɛy dhuaaran ni ri kɔn la Nuääri. Kä te kɔn kɛ kua̱r di̱t ti dɔ̱ŋ dee lät bum kɛ ta̱a̱dan dee Nuääri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Mi cɛ ben kä ko̱r ca Nuäär ca jɛ joc thilɛ jɛ. Cäŋ ni mëë dan i̱ ci ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wäl diɔ̱k mëë cɛ tuɔɔk mëë nakä Nuääri. Nakä Nuääri kɛ kui̱ Nuääri kɔ̱kiɛn kɔn tin kui̱c mi. Ɛnɔ. But la kɔn ben a naŋ ko ni mɛ Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri. But the really fact is this. Ni ri kɔn tikɛ riɛk ni kɔn la siasin. Ko kɛ ni ri kɔn kuan a la näk kui̱diɛn kiɛ lu nakä kui̱diɛn. Ce̱tkɛ mëë dan ëë ci Dak Riek Machar cɛ wä bɛ rɔɔdɛ cuŋ rɛy wec kä South Sudan ŋäc kɔn mëë ci tuɔɔk. Ci Kiir ɛ lo̱k kɛ ɣöö Kiir ŋäc jɛ gɔaa ɛn ɣöö derɛ pɛn mëë cɛ la̱t cɛ go̱r ɛn ɣöö ben nɛy ti kɔn ti la ciɛ ma Riek Machar bikɛ näk. Kɛ ɣöö Riek ɛ Nuäär kɛ wi̱c ɛmɔ bɛ dhɔr Nuäär bɛ yi̱k ya̱r. Jɛn ta̱a̱ dan ëë lɛn ŋuarudiɛn kɛ jɛ. So ti ti cikɛ dit ëë pa̱r wec kɛ tin kɔn ëë Kiir Mayardit kɛ la̱t, näk dan näk ni kɔn la civilian rɛy wec kä South Sudan ti la Nuääri. So nɛmɛ targeting ɛn ɣöö bin people bikɛ target kɛ ɣöö kɛn tekɛ rɛy do̱r ɛmɛ ɛ mi jiäk. Guayɛ jɛn cia liŋ ɔ yɛn i̱ kɔn ti la jiɛc buɔrɛ wi̱cdun ti cuŋä kɛ rik kɔn la̱r kɛ rot in mi ci liŋ ji̱ ram ɛmɔ ŋi̱i̱c thok nath go̱r in ɔ bi rat in bi la̱r bi jakä. Kɛ ɣöö bi nar gaŋ ala ko̱r la go̱r in jɛ ɣöö ca ko̱r ca bi nhɔk la go̱r in mal. Nhɔk kɛn mal ɛ mal ti thi̱n kä mi nhɔk kɛn ko̱r kä tëk duɔ̱p bi nar gaŋ ɛ jɛ na gaŋ rot in tem cɔal self defense. So ca dee mi näk rɛy dhuaaru gua̱th mi ti kɛ kaadu ti kɛ gaadu ti kɛ ciekdu ti kɛ family thi̱n in gua̱th ɛmɔ cɛ dee mi tuɔɔk. So do̱o̱ diaal ti tin nyuɔn kɛ Nuääri ɣöö ci Nuäär cɛ mal a lo̱c jɛ. Cäŋ ca lɛ rum jiäk ca cäm jiäk ci kɛn bi lo̱c ɛ nyɔk. Ca jiec in bo̱r ca guic ɣöö kɛn kui̱c kɛn gɔ̱a̱rä tui̱diɛn tëë piny cäŋ ca lɛ rum jiäk lɛ kɛn mal a päl. But jiec in bo̱r mi ci jiec in bo̱r ɛ thar kä jɛ, okay? Jiec in bo̱r mi ɛ ca nɛy ti ci gɔ̱a̱r ŋäc kɛn mi naan dee kɛn lat ci lo̱k kɛn ɣöö liŋ jɔwdiɛn. Kä ci ben kɛ buɔ̱m ba yi̱k nyuɔ̱th kɛn kɛ buɔ̱m naan ci ben kɛ ji̱. It doesn't matter whether ji̱n kum wala ji̱n ŋu, ciɛ jɛn di̱t ni jɛn. So min di̱t ni jɛn ɣöö dee na dee kɛ tek, dee na tek mal, dee na liŋ. Kum South Sudan nhɔk mal, na tek mal. Kum go̱r yɛn ɣöö bɛ ria̱a̱k, ɛn bɛ cu ria̱a̱k nɔnɔ. So jɛn nan go̱r yɛ nyuak yɛ kɛl ni mɛn, bia te mal, bye bye.